İnsanlık tarihimiz boyunca ilk elektrikli lokomotif 1837 yılında kimyager Robert Davidson tarafından inşa edilir. Robert Davidson'ın bu ilk lokomotiften sonra Galvani adını verdiği bir elektrikli lokomotif daha inşa ettiği bilinir. 6 tonluk bir yükü saatte 6 kilometrelik bir hızla taşıyan ve Edinburgh ile Glasgow arasında test edilen lokomotif, sınırlı güç aktarımı ve iş güvenliği açısından risk taşıması sebebiyle demiryolu işçileri tarafından yok edilir. 1879'da Werner von Siemens, Berlin'de ilk elektrikli yolcu trenini inşa eder. 3 vagondan oluşan tren, saatte 13 kilometre hız yapmaktadır. Avrupa'da elektrikli tren gelişimlerinin odak noktası ilk etapta kentler olmuştur. Bunun nedeni kent ulaşımında tünel kullanımından kaynaklanır. Buharlı lokomotiflerden çıkan duman zararlıdır ve Avrupa'daki belediyeler sınırları dahilinde kent içi ulaşımda buharlıların kullanımını yasaklama konusunda ısrarlıdırlar. 1897'de icat edilen çok üniteli tren kontrol sistemi, elektrikle çalışan demiryolu araçları için tercih edilen bir unsur oldu. Avrupa'da elektrifikasyon projeleri başlangıçta birkaç nedenden dolayı dağlık bölgelerde odaklandı. Kömür tedariki zordu, hidroelektrik güç hazırdı ve elektrikli lokomotifler daha dik hatlarda daha fazla çekiş sağlıyordu. Bu, özellikle hemen hemen tüm hatların elektrikle donatıldığı İsviçre'de geçerliydi. Elektrikli çekişin daha geniş çapta benimsenmesinde rol oynayan önemli bir katkı da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Fransa demiryollarından geldi. Yapılan denemeler, araziden bağımsız olarak elektrikli hat kurulumlarının daha ucuz ve daha verimli altyapısının olmasını sağlayacak bir temel oluşturdu. Bu da gelecekteki elektrikli hatların standartlaşması için yeterlilik sağlayacaktı. Bu sistem, diğer Avrupa ülkeleri için de elektrikli tren hatlarının standartlaşmasının önünü açtı. Fransız Alstom firmasının 1951'de ürettiği ve başlangıçta 20 kW 50 Hz ile çalışan CC 6052, Türk demiryolları için yarım yüzyılı geçen bir sürede kullanılacak olan bir elektrikli tren setinin öncüsü olarak ortaya çıktı. Fransızların elektrikli demiryolu hatlarındaki gücü standart olarak 25 kW 50 Hz olarak belirlemesinin ardından CC 6052 1954'te 25 kW 50 Hz ile çalışacak şekilde dönüştürüldü. 25 kW o zamana kadar yaygın olarak kullanılmadı ancak o zamandan beri dünya çapında büyük bir popülerlik kazandı. 1950'lerde demir yollarında elektrik gücünü kullanmayı hedefleyen Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları, 1954 gazetelerinden öğrendiğimize göre Sirkeci Soğuksu hattını elektrikle işletme kararı alır. Hattın elektrifikasyon inşası Eylül 1954'te başlar. Sirkeci Soğuksu hattına Silahtar Ağa'dan elektrik getirecek olan kabloların döşenmesi esnasında Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları, bu hatta kullanılacak elektrikli trenler için de Fransız Alstom firmasıyla görüşmeler sağlar. Görüşmeler neticesinde CC 6052 veya yeni ismiyle CC 20002, elektrikli trene dayalı olarak Alstom firması, Türk demiryolları için sarsılmaz bir konum elde edecek olan bir elektrikli tren seti üretecektir. E8000. CC 6052 elektrikli tren modeline dayanan E8000, 2 motor ünitesi ve bir ara vagon olacak şekilde 3 parçadan oluşur. Yuvarlak aerodinamik kabin ve gövde ile oldukça modern bir görünüm taşıyan E8000'in tüm elektrikli parçaları motor ünitelerinin altına yerleştirilmiştir. Her motor ünitesinde 2 burun askılı motora sahip bir motor bujisi bulunur. Tam 639 tipi bu motorlar, kolektör tipi olarak da bilinen doğrudan AC motorlardır. Her motor bağımsız bir devre tarafından ana trafodan beslenir.
motor voltajı, servo motorlu kamla çalışan bir kondaktör kullanan bir J-Mod-Heitman voltaj regülatörü aracılığıyla kontrol edilir. Bu kutuyla çalıştırılan kontaktör, ortak bir DC akım tasarımından üretilmiştir. Hem transformatör hem de kontaktörler çerçevenin altına yerleştirilmiştir. Ünite, bir Scharfenberg otomatik bağlantıya sahiptir ve en fazla 3 set birbirine bağlanabilir. Ünitede ayrıca emniyet tertibatı ve yarı otomatik tekerlek kayma önleyici tertibat bulunmaktadır. Siparişi verilen E8000 tren setlerinin ilk 15 adeti 14 Eylül 1955'te İstanbul'a gelir. İlk 15 setin gelmesi sonrasında Sirkeci soğuk su hat hazırlıklarının tamamlanacağı öngörülerek hattın 29 Ekim 1955'te hizmete alınması kararlaştırılır. Ne var ki Sirkeci Garı'nda peron üstlerinin kapatılmaya devam etmesi ve makasların bir kısmının gelmemiş olması çalışmaları aksatır, dolayısıyla açılış ertelenir. Bunun yanında tren setlerinde ortaya çıkan elektrik arızaları ve Kasım 1955'teki aşırı yağışların hat toprağının taşıma gücünde zayıflığa yol açması ve köprü yataklarındaki oynama hattın açılışını bir süre daha erteler. Açılış günü 2 Aralık 1955 olarak belirlense de açılıştan önceki denemelerde kısa aralıklarla hareket eden setlerin aynı hat üzerinde çektikleri elektrik 380 ampere dayandığında arızalar meydana geldi ve setler Veli Efendi civarlarında yol ortasında kaldı. Bu arıza meselesi nedeniyle demir yolları ile elektrik idareleri arasında gerilim ortaya çıksa da sorun çözüme kavuşturuldu. Nihayet 5 Aralık 1955 günü açılan elektrikli Sirkeci soğuk su hattı, Türkiye'nin ilk elektrikli hattı olur. Aynı gün seferlerine başlayan E8000, Türk demiryollarında bir ilki gerçekleştirerek de tarihteki yerini alır. Halk ilk seferlerinde E8000 setlerine alışamaz. Hatta yolculuk esnasında ilk ve son setlere binmediği ve ortadaki setleri tercih ettiği görülünce vagon sayısı bir süre sonra 9'dan 6'ya düşürülür. E8000'ler üçlü set halinde üretilmiş ve 2 motorlu ve 1 motorsuz vagondan oluşmaktaydı. Zaman içerisinde bir motorsuz vagon daha inşa edilip sete eklenmiş, fakat bu 4. motorsuz vagon ek bir ağırlığa sebep olduğundan E8000'in hızlanmasını azaltmış ve bir süre sonra bu 4. motorsuz vagon kullanımdan çekilmiştir. E8000'ler 1990'ların başından itibaren en az 20 yıl daha çalışacak şekilde yeniden ayarlandı. Eski beyaz beş ve kırmızı kaplamanın yerini pencerelerin altında kırmızı bir şerit bulunan daha modern görünümlü beyaz ve mavi bir kaplama aldı. Şaşırtıcı bir şekilde iç veya dış mekanda başka bir değişiklik veya iyileştirme yapılmadı ve 2011'de haklı olarak emekli olana kadar 1950'ler dönemi konfigürasyonlarında çalışmaya devam ettiler. Saatte 90 km hıza ulaşabilen E8000'lerin çoğu daha sonra hurdaya çıkarıldı ve sadece 4 set hurda olmaktan kurtuldu.